salam sehat, salam tangguh man bandu kam kerina Moria kekelengen kami. Jumpa ka kita i bas minggu enda guna banci mempersiapken dirita, lako banci ikut kita i bas pelaksanaan PA Morianta i bas inganta sekalak-sekalak. Sope denga ipeseh kami renungen i bas PA Moria enda, mari ras kita ertoto. Sampati kami nuriken ras ngertiken bage pe merenungken KataNdu, Tuhan, gelah i bas kami erpengangkan tambah tole keriahen kami i bas makekensa ras ndalankensa. Endam pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kata Dibata sebagai palas renungenta i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab Titus pasal 2, ibenaken i bas ayat 1 seh ku bas ayat 8, kata enda iogeken kami man banta kerina, bagenda nina. Pengajaren si tuhu-tuhu. Tapi kam ajarkenlah si sentudu ras pengajaren si payo. Katakenlah man dilaki si enggo metua gelah jore min ukurna, mehuli lagu langkahna, dingen ngasup min engkuasai dirina, bage pe gelah tuhu-tuhu sehat kinitekenna, erkeleng ate dingen megenggeng. Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua, gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. La banci ia ncekuraki kalak si deban, bage pe la banci nagih minem anggur. Ia harus ngajarken si mehuli, ngajari diberu si nguda denga gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna, gelah ngasup ia engkuasai dirina dingen nggeluh badia, gelah beluh ia ngaturken jabuna dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna, gelah alu bage ise pe la ncekuraki Berita Si Meriah i bas Dibata nari. Bage pe ajari anak-anak perana gelah ngasup engkuasai dirina, janah kam, i bas kai pe harus jadi usihen kerna dahin si mehuli. Tutus min atendu dingen ergiah-giah ukurndu ngajar. Pakekenlah kata-kata si payo si la banci ipandang kalak, gelah alu bage mela iakap imbang-imbangndu sebab la lit i bas kita si man pandangen. Endam kata Dibata si iogeken kami. Janah tema i bas PA Morianta i bas minggu enda emkapen, engkuhi pengalamen. Mejuah-juah man bandu kerina Moria, uga beritandu pasti luar biasa i bas Tuhan. Ngerana kita erpalasken kata enda, tentuna kita melihat kenapa Paulus mengutus Titus lako banci seh ku bas Pulau Kreta. Ada apa yang terjadi di Pulau Kreta? Tentu lit masalah si man pekenan, gelah banci i bas Pulau Kreta enda pe teridah Dibata e erkuasa si ngaturken kerina kegeluhen jemaat si lit i bas Pulau Kreta. Sada hal mungkin sope denga kita masuk ku bas pasal 2, i bas pasal 1 enggo isingetken i jenda. Gambaren kegeluhen kalak si tading i Pulau Kreta, adi sioge i bas pasal 1 ayat 12 ikatakenna bagenda, "Sekalak nabi i Kreta nari pernah ngataken, kalak Kreta perguak bali ras rubia-rubia si merawa, kalak rangap si perkisat." Enda sada gambaren kegeluhen kalak Kreta. Perbual, perkisat, rangap, tentuna ras si deban-si debanna enda mengikat ku bas kegeluhen kalak si tading i Pulau Kreta. Jadi iutus Paulus Titus ku Pulau Kreta gelah kalak si enggo ngikutken pengajaren Kristus ntah pe perpulungen si tading i Pulau Kreta e tidak terpengaruh ataupun terkontaminasi kinitekenna oleh lingkungan yang begitu tidak baik moralna i adep-adepen Tuhan. Sebab kehidupan moral si idah i jenda, sebab kehidupan moral kalak si tading i Pulau Kreta enda, enda enggo enda tuhu-tuhu kacau balau. Lanai erpepah, man kemelanken, enggo ipeseri ras rubia-rubia, berarti deng ngoi seh kal menda lanai payona. Moral bobrok ras si debanna. I bas keadaan si bagenda me Paulus mengutus Titus hadir di Pulau Kreta. Kai tujunna? Gelahna itegorna kalak si tading i Pulau Kreta. Gelah kalak Kristen tutus i bas erkiniteken i Pulau Kreta. Jangan pernah dipengaruhi oleh lingkungan yang ada di sekitar mereka. E maka nina Paulus, tegor mereka dengan tegas gelah perpulungen e sehat kinitekenna. Karena iman mereka perlu iman yang sehat. Dan memang mereka tinggal dalam lingkungan yang tidak sehat. Jadi maka perlu ditegor dengan tegas. Tegoran itu tujuan Paulus i jenda arah Titus, gelah banci enda membuat iman mereka tentunya sehat dan dikembalikan uga kin arusna kegeluhen kalak si erkiniteken. Jadi adi siidah i bas kegeluhen kalak Kreta enda kerohaniannya bisa bermasalah, jadi i jenda ihimbau Paulus Titus, sadarkan mereka. Adi sinen i bas ayat 16 pasal 1, teridah i je kegeluhen perpulungen e kai. Ngaku ia mengenal Tuhan, tapi alu perbahanenna dia menyangkal Tuhan. Ayat 16 pasal 1. Beranjak dari situasi inilah Paulus itu memberikan tugas kepada Titus. Gelah banci arah kehadiran Titus i bas Pulau Kreta enda, ajaren-ajaren sesat si mbabai perpulungen e lanai nggeluh sue ras ajaren Dibata harus dikembalikan, harus dibawa kembali agar iman mereka, kerohanian mereka sehat i adep-adepen Tuhan. Jadi i jenda sue ras ajaren Dibata e tentuna sangat berbeda dengan situasi ras ajaren bage pe pengajuk doni si terjadi i Pulau Kreta. E maka ibabai i jenda, uga maka dilaki si enggo metua, uga maka diberu si enggo metua, uga ka diberu si nguda, ras uga ka orang tua ngajarken anak-anakna enda kerina hiduplah benar sesuai dengan iman yang sehat. Enda me si ijelasken i bas perikopta enda. Jadi adi sinen enda engkai maka begitu perlunya mereka dibawa, ditegor? Erkite-kiteken manusia biasana gampang terpengaruh, apalagi akarnya tidak kuat. Kegeluhen perpulungen i Kreta enda pe bage kang. Ia katakenna tek man Dibata, tapi perlagu langkahna mereka itu sudah tidak mengenal Tuhan. Di mulut mereka percaya kepada Tuhan, tapi sikap hidup mereka jauh dari Tuhan. Enda me si man pekenan i bas Pulau Kreta enda. Jadi i bas kai si terjadi i bas Pulau Kreta enda, kita belajar dari kehidupan lingkungan yang benar. Adi lingkungenta la payo, tentu kita pe banci kang kegeluhenta la payo. Seri kang akapndu kari siakap langkem ras tenggalak. Uga ka akapndu dilaki si enggo metua la banci jadi usihen, si enggo diberu si metua ka pe la kabo banci jadi usihen. Bage pe diberu-diberu si nguda la lit si ngajarisa. Kacau kehidupan kita. Semakin bobrok kehidupan kinitekenta i adepen Tuhan. Enda me nina Paulus, persingeti dengan tegas, tegor, ajari, bimbing kembali jemaat itu agar menjadi jemaat yang benar di hadapan Tuhan, walaupun mereka hidup dalam lingkungan yang tidak benar. Harus kita enda beda dengan dunia ini. Enda me si imaksudken Paulus. Jadi adina kita ngerana arah situasi enda, kegeluhenta genduari pe, banyak sekali kita dipengaruhi oleh lingkungan. Zaman si genduari enda melala kal kita erlajar arah media. Adi rusur siidah, usur sibegi kai si terjadi ntah pe itawarken i bas media, dungna banci kang salih kita. E maka dehndu enda pe usur tegor, usur persingeti. Adi rusur persingeti kerna si payo e, dungna ia pe tehna nggeluh i bas si payo. Tapi adi ibiarken ia hidup dalam ketidakbaikan, usur begina, usur ka idahna, dungna ia pe salih bage. Jadi enda me ibabai kita arah kata enda, gelah ula bermasalah kerohanianta di hadapan Tuhan. E maka lit dua si jadi bahan diskusinta i bas kita ngikuti PA Moria bas minggu enda, si pemena ogeken kami. Cuba turiken mulihi kai si jadi kewajipen dilaki si enggo metua, diberu si enggo metua ras kewajipen anak si nguda. I jenda tentuna si menjadi kewajipen erpalasken ayat 2, 3, dan 9 pasal 2 ini adalah mengarahkan, membawa mereka untuk hidup benar di hadapan Tuhan. Ras pe si enggo metua pekena lagu langkah, ras nggit ngajari si nguda, ras anak si nguda pe nggit iajari, gelah ula papak perlagu langkah. Jadi enda me ibabai i jenda, membawa, menggiring si enggo metua ras si nguda gelah hidup benar di hadapan Tuhan. Uga hidup benar enda kari oge kembali si jadi teks renungenta enda. La lit waktu cikurak, la lit waktu ncakapken kalak, la lit waktu mabuk-mabuk, la lit waktu yang tidak berharga, dan lain sebagainya. Yang kedua, mari sipercakapken uga pengalamenta kerna litna gap generation bas perpulungen ras i bas jabunta. Turiken contohna jenari kai banci ibahan Moria guna ndungi persoalen gap generasi i bas gereja. Jadi kuakap enda kerina kita enggo ngejapken masalah litna perbedaan antara kita ras anak-anakta. Tapi bicara bage gia, guna ndungi persoalen e, sada hal perlu siinget. Adina kita ndungi persoalen e membawa ndungi alu kebenaran sura-sura Dibata si harus sidalanken, tidak ada masalah yang tidak bisa diselesaikan. Tidak ada situasi yang tidak bisa dikendalikan. Em hebatna Dibata e nemani kita. Em hebatna kita hidup di hadapan Tuhan. Segala sesuatu bisa terjadi yang lebih baik lagi. Adi kita nggit mengubah dirita. Jadi, ula rusurnen masalah e ning kami. Adi anak-anak genduari lanai kin bo bagi e rusur belas-belasta. Tapi semangatta untuk ndalanken si tuhu-tuhu e i bas kegeluhenta terkadang kita menyerah oleh situasi. Tapi Titus ndai nina Paulus, terus, dengan tegas, dengan semangat, terus dalanken, terus ajarken perpulungen e agar mereka dibawa kembali ke jalan yang benar. Jadi lingkungan kegeluhenta pe i bas masa si genduari erbahanca mesera kal siakap merekrut anak-anak si nguda e. Tapi ingat, lihat situasi e, pelajari situasi. Kita harus megermet ningen. Pelajari situasi e ras pengalaman e, kita banci enda menyelesaiken masalah gelah pengajaren si benar e banci sidalinken, ula putus asa, ula menyerah. Jalankan terus, karena ketika kita berjalan dalam kebenaran, Tuhan beserta kita untuk mewujudkan yang benar dalam kehidupan, apalagi menyelesaikan masalah. Enda me si banci bereken kami i bas PA Moria minggu enda. Selamat mengikuti PA Moria man banta kerina, kekelengen kami i ja pe kam ringan. Tetap semangat, salam tangguh Moria, Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo orati kami, pasu-pasu enda gelah banci idalanken kami, terlebih i bas jabu kami bage pe i tengah-tengah gerejaNdu. Enda me pengarapen dingen pertoton kami i bas Kristus, kami reh man baNdu. Amin.